أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك وزد وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли бусурман къардашларым, бизге етип гелеген бир арив атир ийис бар. Атир ийисли ай бар. Оьзюню аты да Рабиул Аввал. Бугъар дагъы да алимлер Рабиул Анвар деп де айта, нюрленген Рабиъ деп айта. Шу себеп болуп, бу жумамны тийишли гёрдюм ваъза-насигьат бизин умметни сыйлылыгъыны гьакъындан этмеге. Нечик биз сыйлыбыз башгъа умметлени арасында ва нечик Расулуллагь, Аллагьу Таала абур этген огъар. Къуран каламында Аллагь айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما بنعمة ربك فحدث. Гьей Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, бизге де, бусурманлагъа да, муъминлеге де хитап этип: «Гьей бусурманлар, Аллагьу Тааладан гелген ниъматланы айтып, ачыкъ этип, аян этип билдиригиз», — деп айта. Не ниъмат болуп къалса да. «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», — деп айта Къуранда. «Гьей пайхаммар, сен инг де уллу сыйлы рагьму болуп тюшдюнг халкъгъа», — деп айта Къуранда. Инг де сыйлы уллу ниъматы Аллагьу Тааланы бизге берген пайхаммардыр. Пайхаммар гелмеклик булан нюр гелип, пайхаммар гелмеклик булан гьидаят гелип, тюзленмеклик ва ислам дин. Алимлер бугъар толкование, муфассирлер айта, яза туруп: «Амма Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, пайхаммар, рагьматан лил аламин, рагьмудур аламлагъа». Аламлагъа, къардашлар, бу дюньяда да рагьму, ахыратда да рагьму. «Ва гьидаяту лил халкъи ажмаин», бары да халкъгъа гьадиятдыр. Подарок йимик ва гьидаят тюзлейген адамдыр. «Ва шариатугьу насихатун ламма къаблагьа», ва муну шариаты, ай, ислам дин гелмеклик инг башгъа, нечакъы уллу пайхаммар, Адам пайхаммар болса да, ким пайхаммар болса да, алдын гетген шариатланы токътатагъан, бары да шариат аннулироваться этип, точка салынагъан шариатдыр Къуран гелмеклик деп айта. «Ва даъвату къаиматун». Амма муну тюзлемеклиги, муну сёзю, муну балгьам сёзлери деп айта, «фи кулли заман ва фи кулли макан», гьар девюрге де къаладыр. Муну асил, атир айтылынгъан жавгьар сёзю авзундан чыкъгъан не заман болуп къалса да, токъташагъан ва гьакъ сёздюр деп айта алимлер. Абу Лайс ас-Самаркъанди деп айтагъан уллу алим, оьзю имамланы ашы деп айтып китап язгъан, «Танбигьул гъафилин». Шунда эсгере, шунда яза шу алим. Муса алайгьиссалам деп айта, Аллагьу Таалагъа ажайыплыкъ этип, оьзюню соравларын бере болгъан: «Я Рабби, гьей Аллагь, инни ажиду фил алвагьи», мен Лавгьул Магьфузда, алвагьларда гёрдюм деп айта болгъан, умматны оьзлер шафиуна, шапаат этеген. Ва булагъа да шапаат этеген, булар да шапаат этеген халкъны гёрдюм. «Фажъалгьум уммати», шо сыйлы адамланы мени умметимден этсенг ярамаймы деп айтып, Муса пайхаммар тиледи деп айта. Къала, Аллагьу Таала жавап берип айтды деп айта: «Гьум уммату Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам». О пайхаммар, Мугьаммад пайхаммарны умметидир. Оланы мен сагъа тапшырып берип болмайман. Къала: «Я Раб, гьей Аллагьым, ажиду фил алвагьи», мен гёрдюм Лавгьул Магьфузда деп айтды дей. «Умматун каффарату хатаягьум ас-салаватул хамс». Оьзлер капарат бола, беш намаз къылса, бары да гюнагьлары, ай, гиччи гюнагьлары чайылагъан бек ажайып халкъны гёрдюм. «Фажъалгьум уммати», шоланы этсенг ярамаймы мени умметимден деп тилей болгъан Муса пайхаммар. Аллагь жавап бере: «Гьум уммату Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам», о Мугьаммад пайхаммарны умметидир. Къала: «Я Раб, гьей Аллагьым, ажиду фил алвагь», мен гёрдюм Лавгьул Магьфузда олай умметни, оьзлер бирев-бирев адашса да, къынгыр гетип къалса да, сёзю тюзлейген, яхшы булан буюрагъан, ямандан гери урагъан халкъны гёрдюм. Шоланы мени умметимден этсенг ярамаймы деп айтып тилей болгъан. Дагъы да тилей-тилей туруп, Муса пайхаммар етишди деп айта: «Гьей Аллагь, бу халкъ бар, бир ажайып халкъ, оьзлер сув булан тазалыкъ эте. Тап-таза сув булан тазалыкъ эте, ва бит-тураби, ва топуракъ булан да, сув ёкъ заманда таяммум этип, топуракъ булан да тазалыкъ этеген халкъны гёрдюм. Фажъалгьум уммати, шоланы мени умметимден этсенг ярамаймы, я Аллагь», — деп айтып тилеген. «Гьум уммату Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам», о пайхаммар Мугьаммадны умматыдыр деп айта болгъан Аллагьу Таала. Дагъы да айта: «Мен гёрдюм Лавгьул Магьфузда, яъхузуна ас-садакъат ва яъкулун». Бир бу халкъ оьзлери, деп айта, садакъа эте. Оьзлери де ашай ва садагъа да эте, бу садагъа этмеклиги бары да балагьланы токътатагъан. Бары да от ялын болсун, не хатар балагь болсун, гьатта жагьаннамны отун да токътатагъан ажайып хасияты бар буланы. Бу халкъ садагъа этген заманда бек, Аста шо ерде. Бу халкъ садагъа этген заманда деп айта, жагьаннамны отун да сен басылтагъан, шуланы этсенг ярамаймы мени умматым? Шо да Мугьаммат пайхаммарны умматыдыр деп айта. Узата туруп, бу етишди деп айта. Муса алайгьиссалам: «Я Аллагь, бу халкъ дагъы да буланы бек ажайып адаты бар. Бир амал, яхшы амал оюна, эсине гелсе, я Аллагь, шуну этер эдим», — деп айтып, сен олагъа, Аллагь, бир яхшы амал язасан. Этип къойса шо амалны, юрегине назру этип тутгъан, оюна гелтирген шо амалны этип къойса, сен 10 яхшы амал язасан. Амма дагъы да буланы бир ажайып хасияты бар бу халкъны деп айтды дей. Бир яман ой ойлашып къойса, башына гелсе шо ой деп айтды дей, сен бир зат да язмайсан. Амма шо гюнагь ишни, шо яман ойну этип къойса, бир гюнагь язасан. Ай, яхшы зат этсе, 10 яхшы амал язагъан, яман зат этсе, бир яман гюнагь язагъан. Аллагьу Тааланы сени алдынга бу халкъ, шуланы эт де мени умметимден. Олар да Мугьаммат пайхаммарны умметинден. О хасият да ол умметге тапшурулгъандыр, олагъа берилгендир деп айтды. Муса алайгьиссалам ажайыплыкъ этип сорай болгъан Аллагьу Таалагъа, ва муну Мизанул Иътидал деп айтагъан китапда, сонг дагъы да Ибну Касир Бухариден гелеген бир тюрлю риваятларын да эсгере туруп яза китапларында. Дагъы да, къардашларым, бизин умметни гёре болгъан кёп тюрлю пайхаммарлар сыйлы кююнде. Айта болгъан деп айта, олар бир адамлар гелер, бир уллу сыйлы пайхаммар болажакъ, шону уммети бек ажайып кюйде сыйлылыкъ берилген шолагъа деп айтып. Артда деп айта, Муса пайхаммар айта, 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 айта туруп: «Гьей Аллагьым, шо халкъны ярамаймы, таманна, мен сюе эдим шо халкъ меники болгъанны, къырыйы сама, яртысы сама, он бёлгенде бир пайы сама магъа тюшгенни сюе эдим». «Я Муса, — деп айтды дей, вагьйу этип Аллагьу Таала, — гьей Муса, инни астафайтука алан-нас, мен сени йибердим Аллагь адамлагъа сыйлы этип, хас этип сени пайхаммар этип, би рисалати, мени рисалатым булан, ай, мени пайхаммар элчилигим булан йибердим мен сени, ва би калами, мени каламым булан, фахуз ма атайтука, сен ал мен берген затны, ва кун минаш-шакирин, ва сен шюкюр этегенлерден болсанг, сагъа яхшы чы, гьей Муса. Яй мени динимни», — деп айтып, Аллагьу Таала вагьйу этди деп айта. Дагъы да айтды дей: «Ва мин къавми Муса умматун ягьдуна бил гьакъкъи ва бигьи ягьдилун». Сонг фарадия Муса, Муса пайхаммар рази болуп къалды деп айта. Гьатта уллу Муса пайхаммар Аллагь булан сёйлесе де, сукълана болгъан Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва салламны умметине, ай, бизге, къардашлар. Дагъы да алимлер китапларда яза. Къалал факъигь Абу Лайс ас-Самаркъанди рагьимагьуллагьу таала. Югька, хабарлай туруп айта, анна Умара ибн аль-Хаттаб, сыйлы асгьабаланы инг сыйлысы, дёрт асгьабаны сыйлыларыны бириси Умар асгьаба. Буну хабарлай, радияллагьу ангьу. Кана лагьу ала ягьудийи гьакъ. Бир ягьудгъа борчу болгъан деп айта муну, бир берме тарыкъ заты. Фалакъиягьу Умар. Умар айтды дей: «Валлази истафа Абал Къасим алал башар», пайхаммарны атын тутуп ант этди деп айта. Аллагь гьакъ учун, Мугьаммадны сыйлы этген Аллагьны аты булан ант этемен деп айтып. Бу ерде ажайыплыкъ этип, бу ягьуди айтды дей, Мугьаммадны Аллагь сыйлы этмеген. Сав халкъгъа сыйлы этмеген деп айтды дей бу ягьуд, жугьут. Артда буланы арасында бир-эки къалмагъал бола. Сонг айта: «Байни ва байнака Абул Къасим». Бу еврей айтды дей Умар асгьабагъа: «Мени де, сени де арамда, ай, адиллик этежек Абул Къасим, пайхаммар. Юрю, шону алдына барайыкъ», — деп барды дей. Атая, экиси де ан-набий алайгьиссалату вассалам, пайхаммарны алдына барды деп айта. Факъала ягьудий, бу жугьут айтды деп айта: «Инна Умара, гьакъ герти кюйде Умар, заама, токъташдыра, анна Аллагьа астафака алал башар, Аллагьу Таала сени сыйлы этип, хас этип, даражангны оьр этип, бары да халкъны, бары да затны, махлукъатны уьстюнде», — деп айтды. «Ва инни, — деп айтды дей бу ягьуд, жугьут, — мен буса, заамту, токъташдыраман, анна Аллагьа лам, Аллагьу Таала сени сыйлы этмеген, алал башар, халкъны уьстюнде. Мен шолай токъташдыраман. Амма Умар асгьаба буса къаршы сёз сёйлей, сен сыйлы деп айта, мен инанмайман», — деп айтды. Артда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «بلى، بلى يا يهودي, гьей жугьут, тюз айта Умар. إن آدم صفي الله, гьакъ герти кюйде Адам пайхаммар Аллагьу Таала сыйлап алгъан адамдыр, пайхаммардыр. وإبراهيم خليل الله, амма Ибрагьим пайхаммар буса Аллагьны ювугъудур. وموسى نبي الله, Муса да пайхаммардыр. وعيسى روح الله, Исаны да Аллагьу Таала якълагъан рухудур. وأنا حبيب الله, мен де Аллагьны досумандыр. Мен де дюрмен Аллагьу Таала сыйлы этген шо пайхаммарлар йимик», — деп айтды дей. Расулуллагь узатды деп айта: «بلى يا يهودي, тюз айта, о Умар, гертини сёйлей, гьакъны айта, гьей жугьут. اسمان, эки ат бардыр, من أسماء الله تعالى, Аллагьны атларындан», — деп айтды дей. «سمى بهما أمتي, шо эки де атны мени умметиме берди», — деп айтды дей. «سمى نفسه السلام, оьзюню аты Ассалам деп айтып аты бар Аллагьны. وسمى أمتي المسلمين أو المسلمون». Грамматика табатындан. Аллагьу Таала оьзюне де Ассалам аты бар, ва бусурманлагъа да Ал-Муслимун деп айтды дей. Ал-Муслимин, ай, бусурманлар деп ат берди дей. Оьзю де Салам, Аллагьны аты, биз «Ассаламу алейкум» деп айтып салам бергенде Аллагьны атын айтып беребиз чи. Шо кюйде бизге де Аллагь ат къойду Муслимун деп айтып. «وسمى نفسه المؤمن». Аллагь оьзюню аты да Муъмин. «وسمى أمتي», мени умметиме де ат къойду, ат берди Муъминин, Муъминун деп айтып. «بلى يا يهودي», тюз айта, о Умар, гьей жугьут. «طلبتم يوما», мен бир Аллагьу Таалагъа тиледим, сиз тиледигиз Аллагьгъа бир гюн, амма бизге Аллагьу Таала, يعني يوم الجمعة, бизге сыйлы этип жума гюнню берди Аллагьу Таала. «فاليوم لنا», бугюн бизинки деп айтды дей Пайхаммар. «وغدا لكم», тангала сонгу гюн сизинки. Ай, сиз этесиз байрам. Бизин инг сыйлы байрам гюнюбюз жума гюн деп айтды дей. Тангала сизин байрам. «وبعد غد للنصارى، وبعد غد للنصارى», бириси гюн буса будур капир, христиан тайпагъа деп айтды дей Пайхаммар. «بلى يا يهودي», Умар тюз айта чы, гьей ягьуд, гьей жугьут. «أنتم الأولون», сиз биринчи гетгенсиз. Ай, сизин тайпагъыз, Муса пайхаммарлар, олар Аллагьны динин сизге аввал башлап алып гелген, къабул этмесегиз де кёбюгюз. «ونحن الآخرون السابقون يوم القيامة». Амма биз буса деп айтды дей, гьей ягьуд, биз ахырынчыбыз, тек السابقون, алдынлыкъ этежекбиз къачан? يوم القيامة. Нечакъы сиз биринчи болсагъыз да, сизин умматлар алдын гетсе де, ахырынчы бизин йиберсе де Аллагьу Таала, къыямат гюн бизге алдынлыкъ бережек деп айтды дей Расулуллагь балгьам сёзюнде. «بلى يا يهودي», тюз чю де, гьей жугьут, «إن الجنة», гьакъ герти кюйде женнет, «لمحرمة على الأنبياء حتى أدخلها أنا». Гьарам болуп токътай бары да пайхаммарлагъа, «حتى أدخلها أنا», мен гирмей туруп. Женнетни Аллагь гьарам этди бары да оьзге пайхаммарлагъа, мен абат алмай туруп, абат басмай туруп деп айтды дей. «وإنها لمحرمة على الأمم حتى تدخلها أمتي». Ва дагъы да гьарам болду шо женнет мени умметимдеги бусурманлар гирмей туруп оьзге умметлеге деп айтды дей Расулуллагь. Шу кюйде шуланы арасында болгъан сёз, къардашлар. Шонча да шулай Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллама бизге гелип, биз сыйлы болдукъ. Къуран тюшюп, сыйлы болдукъ. Ислам динни Аллагьу Таала йиберип, сыйлы болдукъ. Аллагь бизин сыйлы этди. Пайхаммарлар да сукъланардай. Каъбул Ахбар деп айтагъан уллу алим, загьид, Аллагьны къулларыны, сыйлы къулларыны бирисинден, бу айта: «إن الله تعالى أكرم هذه الأمة بخمس كرامات». Аллагьу Таала Мугьаммад пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны умметин беш зат берип сыйлы этди деп айта. Биринчиси, أنه خلقهم ضعفاء حتى لا يستكبروا. Оланы гиччиден Аллагьу Таала осал этди, оьсмей туруп. Ай, оьсе, оьсе туруп, къуват берип, ругь гийирди деп, гийире деп айта. والثاني, экинчиси, خلقهم صغارا في أنفسهم حتى يكون مؤونة الطعام والشراب والثياب عليهم. Ва гиччиден тутуп, адам гьар бир затгъа уьйренеген кюйде яратды. Оьзлер оьзлер булан ашай туруп, иче туруп, гийине туруп, алагъан, алдынлыкъ этеген. Уьчюнчюсю, جعل عمرهم قصيرا حتى تكون ذنوبهم أقل. Ва оланы оьмюрюн къысгъа этди деп айта. Алдагъы пайхаммарланы умметлерин биз билебиз, оьзлер 1000 йыл яшай болгъан, 950 йыл, 800 йыл, 700 йыл, дагъы да кёп яшай болгъан. Амма бизин умметни халкъын Аллагьу Таала оьмюрлерин къысгъа этди деп айта. Себеби, أقل ذنوبهم, аз болсун учун гюнагьлары. гюнагь кёп этмесин деп айтып, рагьму этип, аз этди деп айта. Дагъы да جعلهم فقراء, оланы, Мугьаммат пайхаммарны умметине, пакъырланы кёп этди деп айта. حتى يكون حسابهم. Оланы, бизин умметни, бусурманланы гьисабы аз болсун деп айтып. Гьисабы аз болсун къыямат гюн ахыратда деп айтып, пакъырлыкъны берди кёбюсюне деп айтды. جعلهم آخر الأمم. Дагъы да ахырынчы уммет этди оланы Аллагьу Таала, حتى يكون بقاؤهم في القبر أقل. Къабурда ятгъанда тез битсин, тез къыямат гюн ювукъ болагъан кюйде, тез гелсин заманы деп айтып, къыйналмайгъан кюйде шу беш тюрлю рагьмуну берди деп айта Аллагьу Таала. Шулайлыкъ булан, къардашларым, биз билме тарыкъбыз оьзюбюзню сыйлылыгъыбызны. Оьктемлик учун тюгюл, гертини тангламакъ учун. Аллагьгъа герти кюйде шу ваъза-насигьат оьзюбюз англап, билип, ибадат этмек учун танглама тарыкъбыз, билме тарыкъбыз. Шонча да шулай гьалыбыз. Озокъда, башгъа соравну башгъачалай салса, биз нетебиз экен деп айтып, башгъа тюгюл сорав, гьар бир тюрлю сорав тюгюл. Тек сыйлылыгъыбызны тангламакъ учун Аллагьу Таала Къуранда айтагъан кюйде, сиз ниъматланы айтыгъыз деп айтып, биз айтабыз. Умут этебиз, шу ниъматланы айта туруп, эсгере туруп, юреклеге балгьам болар. Юреклерибиз ачылар, Аллагьу Тааланы танглама енгил болар деп айтып умутубуз бар. Аллагь насип этсин. Иншааллагь, бир 4-5 гюнден башлана бизин сыйлы болгъан Рабиул Аввал, мавлет айыбыз. Ва дагъы да эсгерербиз Пайхаммарны сыйлылыгъыны гьакъындан, дагъы да яшав гьалыны гьакъындан ва мавлетлени гьакъындан. Иншааллагь, гьали де гелеген жумагъа заманыбыз бар. Талат гюн. Талат гюн биринчи гюню болуп бола, яда арбагь гюн биринчи гюню болуп бола. والحمد لله رب العالمين. Расул агъай, садагъалагъа да айтып къоюгъуз. Бир адам гьайван.